Sıcak hava 13 gradusa kadar tutar birkaç gün sıra vardır. Bölä havayı büümnär kablederlär nicä ilkyazı. Gümelerdä hem aaçlarda şişerlär tomburuklar. Çiftçilik bakannıın başı Andrey Dimitroglu nışanadı, ani bölä yımışak hava zarar vermeer güzlüklerä. Bu yardım etti, onnar çıksınnar da büümää çeketsinnär. Neçinki ekmäk kampaniyası geç başlamıştı. Da bu takım onnarın durumu ii belli olêr. Dekabrın çeketmesindä yaadı biraz yaamurlar. Havalar da ani tölä islää, sıcak. Da bizim güzlüklär çıktılar. Çıktılar gözäl. Biz buna sevineriz. Bu yıl Gagauziyada ekildi yakın 48 bin ektar güzlük. Hava serin gidäydi, güzlüklär çıkamayaceydılar. Bundan kaarä avtonomiyada var 5 binnän zeedä ektar baa hem dä 2 binnän zeedä ektar başça. Onnara da zarar olmadı. Sıcak hava verer kolaylık ii uurda başlatmaa baaların kesmesini, nışanadı Andrey Dimitroglu. Lääzım olsun kar, lääzım olsun yaamur, zerä biz bekleriz, lääzım er içindä toplansın, ilkyaza dooru toplansın makar bir 150 milimetr vlaga 1 metra toprak içindä. A ozaman o vlagayı bizim bu kulturalar, onnar alêrlar ilkyazın, yaza dooru da lääzım kışın olsun bizdä yaamurlar, olsun kar. Biz poka korkmêêrız bizim satlarda da, baalarda da bu havadan. Şindi başlêêr gitmää obrezka, insan bu havada islää işleerlär. Sinoptiklerin haberlerinä görä, yımışak hava sürtecek taa birkaç gün. Aftanın bitkisinä kadar temperatura inecek aşaa. Taa nışanlanılêr, ani gelän aftanın çeketmesindä yaacek yaamurlar.